Достар, бүгінгі біздің новинкаларымызды көрсетейін сіздерге. Міне, бізде Smart Go-дан екі түрлі коктейль шықты. Ореховое печенье, киви, гуава деген осындай. На кокосовом молоке. Лактозаға аллергиясы бар адамдар осыны алып іше берсе болады суға езіп. Өте практичный тағамдар біздің. Одан кейін омега-5 для красоток біздің сұлуларға. Әдемі болып жүргісі келетін қыздарға міне қараңыздар, осындай алып ішсеңіздер болады. Және салмақпен күресіп жүрген кісілер болса, осындай омега-7-ні алып ішсеңіздер болады. Олар пептидтермен жерінде құрамындарында бар, сондықтан өте жақсы әсер береді. Қарасаңыздар, астарында 6-сы келет деп тұр, 6-сына дейін. Қазір заказ беріп қойсаңыздар, 6-сы уже аласыздар. Одан кейін көптен барлығы күтіп жүрген железо шықты. Міне қараңыздар, темір бағасы өте күлкілі, 3800 ақ теңге. Одан кейін цинк шықты. Цинк сұраушылар, қайдасыздар? Тезірек тапсырыс беріңіздер.